ti may kawalo nga aldaw ti misa ginaldo ti parbangon. Iti daytoy na santuan na misa intay mandangdanggayan nga agyaman ni Alfredo Herman Jr. ken ti Familiana. Da Mrs. Ray Biteng ken ti pamilyada. Ken kastapay ti pagyaman ni Niño Daos ken ti pamilyana, ken ti panagkasangay ni Hilbiteng. Kastapay nga intay ikarkararagan ti kararwa da Filomeno Halyurina, Nicolasa Halyurina, Ronnie Vega, Charlie Halyurina Sr. Tumakder tayo. Sa tayo nga ilig, nga aryan nga ilig, nga konsagraran nga ilig, papadi. May sa tayo konsagraran nga ilig, papadi. Ipunan nagday nga rutin haganda, diriritay nga ruti gloriana, igutak-tak-tay nga ruti na imbang na, wenintay amin iganda. Agbiag ka o Kristo nga ari di kabiyak, agbiag niya mo nga ari langit kendaga. Isa nga lubunan umayagrok may kenagtayaw kenta, tarumbeng laeng nga itanok daka. Agbiag ka o Kristo nga ari di kabiyak, agbiag tiya po nga arit langit kendaga. Isa ka rugyan tayo dahito panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Hiraman tayo pa'y ti kararag tayo ti special intention ni Teresita Alibin, ni Mark Enrique Alarde ken ti pamilyana, ni Arsenia Agisanda ken ti pamilyana, ni Tian Remli ken Cristel. Kakabsat ti kina-Kristiyano tayo, nairaman tayo ken Kristo, nairaman tayo kadagiti grasya ken bendisyon na ti pannakaitalo ti kinatao tayo, babaan ti pannakabunyag tayo. Ibiyag tayo dahito a Kristiyano, namnamaan ti Diyos, nga da tayo ibibiyag tayo, silselebraran tayo, ramrambakan tayo. Agdaydayaw tayo nga rin iti Diyos, katapno maikaritay ang makiranod, iti dahito na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ang agpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos,
ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
siksikay ti kangagwa, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos. Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, asidigan di pan nakaipas nga iti anak mo, dawaten mi tani Kristo, anayat anagbalin a tao iti tiyan ni Birhen Maria, ken makipagbiag iti tao. Ipaay na kumati kaasi na kada kami, anano mo nga adipan mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Malakias. Kastoy ti kunati Apo aman nakabalin amin. Ibaon kunto ti babaunek amang isagana ti dalan ko. Ket kela at tungumay ti Apo asapsapulen nyo iti templo na. Umay to ti babaunen asigsegaan nyo, ket ipakaamunan to ti tulag ko. Ngem, siya sino ti makaibtur iti aldaw nga yaay na. Siya sinon to ti makalasat inton agparang. Mayarig to iti apoy amang gugur iti landok, ken kaslan to naingel asabon. Umay to amang hukom kas iti manggugur iti pirak. Guguran nanto dagiti papadi akas pa nakagugur ti pirak ken ti balitok. Tapnoy datag ti Apo iti miso adaton. May ayon to ti Apo kadagiti daton nga idatag dagiti tattao iti Huda ken Jerusalem. Kas iti panakay ayon na kadagiti daton iti napalabas. Ngem sakbay ti yaay tinaindaklan ken nakalalilaw nga aldaw ti Apo. Ibaon kunto ni Propeta Elias kada kayo. Pagkakapyaen nanto dagiti amma ken dagiti anak. Tanusaan asyak ti umay ket dadaelek ti pagilyan nyo. Ti sao ti Apo. Tumakder ket tumangad kayo ta sa degen ti panakaisalakan nyo. Isurum kanyak dagiti daldalan mo o Apo. Wen ipakaamum ida kanyak. Isurunak ngagbiag kas mayan nurot iti kinapudnom. Ta sikat ti Diyos amang isalakan kanyak. Nalintay ken naimbag ti Apo. Isuro na dagiti managbasol iti rumbeng apag naanda. Iturong na dagiti napakumbaba iti nalinteg adalan, ket isuro na ida iti pagayatan na. Iti ayat ken kinapudno idalan na ida, dagiti amin ang maganurot iti tulag ken bilbilin na. Gagayem ti Apo dagiti agtulnog ken kuana, ket patalgeden na kadakwada ti tulag na.
Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria timipay ken ka o Apo. Dimteng ti panagpas ngay ni Elizabeth ket inyanak na ti maysa nga ubing a lalaki. Nadamag dagiti kaaruba ken kakabagyan na tinakakaskas daaw akin na imbag ti Apo ken kuana. Nakipagragsak da amin ken kuana. Idiwalo nga aldawen ti maladaga na panda pinakugit. Kayat da kuma apanaganan iti Zacarias kas ken amana. Ngem kinuna ti inana saan Juan ti maipanagan ken kuana. Wen angam awan met kabagyam nga agnagan iti kasta kinunada. Sinenyasan da ni Zacarias tapno amwenda ti kayat na a maipanagan iti ubing. Dimmawat ni Zacarias iti pagsuratan. Juan tinagan na, insurat na. Anyan asid daaw da amin, iti daytamet laakan ito makasaumanen ni Zacarias ket indaydayaw na ti Diyos. Nagbuteng dagiti amin a kaarrubada, nagwaras da iti adamag kadagiti amin adisso iti kabambantayan a Judea. Anyan to nga ta ti pagbalinan daytoy nga ubing, kinunkuna dagiti amin a nakadamag. Nalawag ngamin nga adda ken kuana ti pannakabalin ti Dios. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken ka o Kristo. Good morning. Laure ka dandan ni malpasen niya, dahita na irot nga mata nga iriing, nga ore kayat mo nga ibangunan ng automatic lata nga agkidam. Ang danda ni malpasen, maibos tumo nga tadagita nga uy-uyakan, hanyo ibabati kanyak madda pailaeng. Juan tinagan na, daya iti hindi mat nagumulan ni Zacarias niya, idimbaga ti anghel, aganak kanto, agsikog to ni bakit mo, bakbakitanen, Lopez Pai, kasano mapasamak dati, bakit kam una yan, bakit una yan, lakayak meten ko na ni Zacarias, haang ka nga mamati ko na na, haang ka mamati, agumul kanto. Nagsikog nga agpaiso ta bakit? Diyan mo no sino nang partira kanya natatatakan naganaken. Tatanaganak na negosyoso amin niya kaaruba na kasi sigurado ano no datayo kumatatta dato yun ak ison ati laman ti social media kada no anya nga ti base station kada anyatan radyo kada kwan aga na ibumbong ata data na adda bakit nga naganak no kunada taga ano Bilya Garcia. Dagita pa taga Bilya Garcia daya mailimid dawanan na iwaragawagan. Katata Juan tinagan na kunana amuyo tinay kanyada hindi panahon ni Apo Jesus tinagan napateg either tawidem isongarod nga kunada kanya ipanagan tayo Zacarias kumaa Juan kuna ni Elizabeth haan Zacarias at awam magkakabagyam isogarod kanyada ke no Zacarias amin adda nayunan da nagan nang adalata Zacarias nakasla kuma pagtitinawidan tapno ma-identify di lulong mo kalakas di kuma. Ay Zacarias kala kuma mo kanya tayo ak ano kumano Maria kita nyo kanyada ke Maria Magdalena, Maria nga asawa ni David, Maria ni asawa ni Maria amin niya. Kalakas di kuma. Kano Maria takapututan mo no Juan kay amin. Juan the 3rd, the 4th aging ganati Juan the 365. Gadi madika pa itap no Juan kay aminan. Kuwan tinagan na kunana mo iti kahit nga sa uwan ti Juan managparabor ti Diyos. God is gracious. Tapi naraburan na nga rod ta bakit kinlakay. Ti pampanunutin da inikat dan jay pakaibabainan na Elizabeth ken ni Zacarias. Di ti panunot da tapno laeng maikat ti pakaibabainan da takanyada ke nakababain kasla na lunod kuma no haang ka nga aganak kasjay. So nga nakapatpatag tinagan kanyada. Ya mo no na research yung no nya naga kayat nga sa uwan ti nagan nyo. Alwadan nyo, ore dagita anak yo, dagita apo yo, alwadan nyo ti ipampanagan nyo, isugorod nga ti simbaan no mabalbaling kunanak adda santuna taapaya, adda pagtuladan dayjay. Ubing. Hindi nga rod.
damdamok ti katikista ag idi damdamok ti ag-serve iti bunyag ken DJ padi nga nagyanak idi nakalalagip DJ bunyagan na tauso pay lang amin idi anya nagan na kunana kinakigtot DJ padi ka Rambo father. Oh, gana sa nakarambo di mo uso ni Rambo idi sa Rambo. Alwadan nyo ti panpanagan nyo kadagita anak yo. Imaginam ko pinanaganam ti nagaduma mong panagan inya nagan na Jesus. Wow. Nagmayat ang ipanagan ti anak uno apohan. Jesus. Ngam no nabartag ta nagwala ni Jesus nabartag agwalwala. Anya nga ti ba ibagadan to no nagan kanyami idjay ayan mi. Nalaing nga anya naganan mangited ti alias kunada ti tattao di ayan mi. Amin a tao, dandani adda amin alias na. Nagmayat ko ginagan na, umay agi deliver day tay parcel, nga paborito yung nga bigat aldaw malum nga umay gibalayo. Sinno ti Calvin, kunada ka. Adaya Calvin ditoy. Awan makaamo ginagan a Calvin di barito, anya nagan na ni Bannasak. Nagaduman tinagan ti tao di ayan mi adda bannasak, adda tingig, adda ungab, addan to kap kunana apaya nga kap. Adda kami nag-speech kunana di barangay ni siya kumanagan di kapitan kunana ni Rupo kapitammi kunana gabot tammi kapitammi mga tammi di kapitan ngam di jay medyo nabababasitan iso tinaganan kap apaya kapitammi. Kapitam mi. Ado ti alias iyayan mi. Apay sino ti akin anak na iti kwa kunana. Sino di berberoken da no kunana ko ni kwa. Ay paya sino day jay kani burarog. Apay kami adda burarog, adda bannasak, adda kuryat. Nya kamo pay basta iyayan mi naglaing da nga agpanagan iti adda pa pinandaganan dati puor ta pinuuran na takalapaw na di ubing aging katatalakayan dandani pumusayan puor pay nagan na. Nagnagan ti Jose. Da kami gamin iyayam mi nga amuti ibalikas ti Jose nya. Ti pronunciation na kanya mi tinagan di ayan mi Jose OSI. Kani Uncle Jose ko nami adda Jose aswako, adda Jose nga balingag ta, adda Jose nga bagsingit, adda Jose asakiyot kasi basta nagaduda kas diri kuana nagan. Apaya nga nagan napatig nga minti nagan. Uray kanya tayo, protektaram, di ma dapat ginagan tayo. Protektaram tanagan mo. Kada tayo nga tattao, ado ti association tayo tinagan. Nagang ko, Rufo. Anya ti apelidom, Abaya. Di man kasyay? Association mo day jay, Abaya ka, Agabaya ka, un. Kabagyam dagiti tagakandon, isuda dagiti nasisiglat idta kada baba nang da kami join, da kami kili-kili ti bantay. Valdez ka un, isuda ti nasisiglat. Kasi kala adda association tayo, naanya di jay apelid nagan mo, apelidom, di barangay mo. Di mat? Go! Ura di barangay mo, adda nagan na di barangay mo, adda certain identity di barangay, nga paka nakaigong luamhan. Kala ko makanya tayo, kala ko madyayan me, taga-ubog. Sityo day jay, sityo ti kamanggaan. Ngam ti kalablaban mi ti basketball, dagitay, barbarangay. Kamuyo ti kunadakan niya may mga abangor dagita uba taga-ubaw kag sidsidadalat kamatis. Kaun mat apaya, what's wrong with kamatis? There's nothing wrong with kamatis saan? Mga matis kami ngarod ta marigrigat kami manalon kam garod. Kada kita magsidsid dati Tosena, Jubilee, kung kunayo mataka. Pwede kunayo. What's wrong with Jubilee ay cancer kayo Kasi mga matis kunada taga mamayak ti taga-ubog amuyo ti bayak. Bayek. Isu nga minti, sugar ti kabailan mi nga pagbiag. May associate kanya tayo dayjay. Aura jay ayan ti trabaho tayo. Ang kada kay kuma. Nagan mo dayjay, agtrabaho ka ti DepEd. Gobyerno. Nakaraman ka jay. Nadamay sa akamali, mairamraman amin nga gobyernohan.
Nadamay sa akurakot, nakaraman amin. Ngam nadamay day-dayaw, haamot. Talaga siya kuma. Nya, association tayo, di trabaho tayo. Nya tibag trabaho. Dagitay engineer, dagitay do doktora, kuna dagitay do doktor, dagitay papadi, adanagan mo. Dagitay lektor, dagitay acolyte, naka-associate tayo. Pilipinas, anya tinagan tayo ang Pilipino. Nakanagan kanya tayo. No ita abroad, ay apo no ti Pilipino pag bilibili banda, ikatenda amin ang aglay off da amin ti sabali apulin malaksid ti Pilipino. Sigun kadagitay, kakabsat tayo taapaya. Nagagat nga rin ti Pilipino, han? Uri pumanaw di amo, agtrabaho latta. Kakunada dagiti sabali apulin, pimanaw di amo, pimanaw mo, nagtugaw mo. Nagriga mo dyan niya susyet da kanya tayo idi nga no anya na ganan no Pilipina ya kasi kala ka matimining na kayaya huwan yaya tay mat ngagpaiso yaya tay laeng ngam di kinayaya kay sugorod nga tayo nga nai paka kamkamengan paka igungluan tayo na duma di ko ma Pilipina ang di nagagat hard worker. Kanya mo ti universal name tayo. Anya mo ti universal name tayo nga international nga haan nga maikat nga common kanya tayo amin. Isu di jay nagan tayo akina Kristya. Hindi pa ila sumungbat ulit-ulitan tayo. Jinagan tayo akina Kristiyano. Naimaldit kanya tayo amin dayta. Naibunyag kanya tayo. Kristiyano ka, uwang Kristiyano ak. Hang nga maikat. Mabalim mo nga maikat ti kinataga-ubog mo, umalis ka mapangkaagyan, ijay sa bali a lugar. Mabalim mo nga maikat ti kinaabayam, mabalim mo nga pasukatan. Mabalim mo nga maikat ti kinapilipino, agin i-English kan, or trying hard mga padpadak. Mabalim mo maikat ti kina Ilocano, agin ti Tagalog ka. Hamamot Ilocano timbek. Ngam ti kina Kristiyano tayo haan nga mapunas na imaldit nga rod kanya tayo. Tatati sa ludsod, no God is gracious ni Juan. Managparabor ti Diyos na aramid dayjay. Katinagang ko ka Rufo. Hard, kunana yan, natangken. So kung natangken ta ulo yo, umay kayo tagtitinugtog tayo, natangken mo ti ulok. Katiki na Kristiyano tayo, gaputan na imaldit kanya tayo, ti saludsod, ramdam ba nila ang pagka-Kristiyano mo? Mariri-nada ka di, nga si ka-Kristiyano ka. Ipaspasikat tayo, iwan, Kristiyano kami, anak na kam ti Diyos, very good. Huwag Kristiyano kami. Naimaldit kanya mi ni Kristo. Isugor nga Kristiyano, So nagmayat ko matinaga mo ka Kristina, Kristino, Krisanto. Niya pa'y. Kristitoto, Kristeto. Ang dagi dyan nagan. Kristeta, Kristiyano. Naimaldit kanya tayo. Tisaludsod. Mariri-nada ka di. Asika Kristiyano ka. Dayjayan tilaban. Katiki na Kristiyano ko na talong aspeto dayjay. Tiki na Kristiyano tayo, na imaldit kanya tayo umuna, masapol nga ammum. Ammum kadi a Kristiyano ka, it is in the mind. Aware ka kadi a Kristiyano ka. No! Makaturog ka mo, ento man no salud-sudak no bigatin, awan tumanain. Ammom ka di a Kristiyano ka. Know your being a Christian, know your faith. Live your faith. Celebrate your faith. Ramrambakam ka di, siraragsak ka di amang ipadpaduyak-yak asika Kristiyano ka, agbibiyag ka di itiragsak, gaputan na ibunyag ni Kristo king ka. Adda ka di joy, adda ka di rag-o iti pusom, gaputa si ka Kristiyano ka. Yes,
I'm proud being a Christian. Nagganas mo. Ada dagiti duma, I'm proud of being a Christian. Naglaka nga ibaga. Naglaka nga ibaga nga won amok. Naglaka nga ibaga nga ramrambakak naragsak ka won. Ada dagiti tao nga makita nga kasla nakaat-atap ti ragsak kadakwada. Nya ti kasla natupakan ti langit ti ropada nga daytay. Sa bagay dagiti mangapal, mangimon, manakit tinake, mangkukulam. Kada dagiti ko nga daytay awam pay raragsakan ti lubong da. Daytay kasla uray no mangmangandan na kami rugrug da bayla. Uray no cake di ka uray makibirthday da pangkangarod na kibirthday ka makipagragsak karamba ka man. Ngam ijay birthday nay naala na ginagan ni Father. Sakit pail anakam mo ta naguyod na tayo nanagan ni Padid ta kay agimong kapayla. Ramrambakam in live. Celebrate ibiyag mo. Dayayon ti kadakkelan nga challenge na ti agbalin na Kristiyano. Haan lang nga ramdam ba nila kunana dayjay niya ang pagka-Kristiyano mo kasi isinasabuhay mo ba ang pagka-Kristiyano mo? Dayayon ti laban, iya trabahom. Anya man ti pagtrabahom, gobyerno man, private man, individual man, basta no agtrabaho ka, ramdam ba nila? No,